Pero abang ke labangso kangkir kepha ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen puta kalilo. Karbi Anglong arat kadokave pensi labangso ke kangkir dunlo. Lapen labangso kangkir pon nangkok alamthe abang ke lasonlo je ilitum kedamtang tarik 9 mate tumi dik labangso arni Tapat along ilitum kachinghon Timung Sangho alangli ilitum akhei nokbe pulo, alangli apran dam nangkoklo ilitum achomang akhei atum pen. Lasi ilitum halabangso amonit kachevoi nangkok mate Timung asangho kachevoi nangkok lake ilitum khei longri aphan alangli kachesong pen ajoksi alangli acham dam nangkoklo. Lasi alangli pini abang ke alangliphan rong kethon arnilo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame alangli hem le nangpale-un-e pusitame ilitum ahem pen adukan pen pusitame alangliphan isi ningduk kachepaklangdun labangso aphansi ilitum kadokave sitame labangso kangkir abang ke ning isi thing isi pen ilitum Karbi Anglong arat party dhorom song chipuve pin pen labangso adim along abang ke kangkir pon abang ke dengponlo.